kayak kucing. Kayak kucing. Jangan lupa. Nah, bayar tiket atau hiburan Bayu, tiket.com, TikTok, Agoda, Redboard, di Alfamidi minimal 50.000. Habis. Ya udah yuk, kita ke Alfamidi aja. Beli cemilan sekalian sabun mandi bapak juga sudah habis. Ada itu? Nih. Cocok tol. Apa ini? Ini juga enak. Yang crunchy. Jadi kayak chicken jeler, tapi ini lebih murah. Apa ini yang otak-otak? Iya, saya semua model gini ini kau. Kita keranjang. Yang kecil Merdeka nggak habis. Kakak. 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 Kang.
Iya tapi